Principalmente, logicamente, esunnan cu ta mas afecta den cuerpo, esey ta esun di algemene dienst, esey esun ta serveer dagelijks. Esey ta prome y primer atencion ta kere korpschef mester tuma nota di esaki. Logicamente bo ta haya e speciale dienstnan cual ta recherche dienst y lo demas tambe tin su momentonan tambe cu mester atencion. Pero siguramente e personanan cu ta prome riba caya of dilanti cu ta topa e accion prome ta esunnan cu ta riba caya. Dus tin un lista di esei tambe den espera, incluyendo vehiculonan, e vestnan, e gebouwnan cu ta poco poco nan ta bezig drechando nan, cual ta mi ta duna compliment na e minister cu ta haciendo su best pa mehora esaki, pero ainda no ta, bo no a termina esei, nan ta cosnan cu ta cosnan cu a deha añas cu mester a drecha, awo ki poco poco nan ta worde drecha y ta duna Cesar loke ta di Cesar, poco poco nan ta mehorando, dus nos ta keda den espera di esei. Y tambe pa mehora. Dus tur cos cu ta pa pa cuerpo policial mester sigui mehora. Pa asina de bes tambe una bes nos bay e fonan riba caya nos e cliente of e persona of e persona cu ta mester di ayudo haya lo mehor tambe. Hopi lo a kisas den cuerpo di polis lo anhela un persona un local, kisas un Rubiano mes tuma e riendanan di e locual ta e posicion di alto comisario. Con bo ta wak e resultado tin hopi expectativa pa locual ta esaki? Sí, di parti sindikato nos ta traha ku diferente korpschef kaba. Pa nos no ta nada komun ku si un korpschef ku ta di Hulanda bin dirigí e kuerpo. I tambe lokal, lógikamente bo ta preferá un lokal. Den mesun tal bo ta papia ku otro, den mesun tal bo ta konosé otro, den mesun kultura bo ta konosé otro. I awor ki e korpschef ku ta biniendo nobo tin ku bai siña e kultura, siña e bon i e malo di kiko tin paden di e kuerpo. Y tambe pa e asina e ser conoci ki ta e cultura di polis di Aruba. No ta teme cu kisas Hulanda lo tin mas influencia den locual ta e maneho di polis e ora ey, mirando cu hasta ta tin desaroyo den ultimo dianan cu nos por a mira cu tin mas marjoesey tambe a cuminsa huramenta y cu Hulanda lo a duna mas ayudo di nan banda tambe pa tin mas presencia di Hulanda riba nos isla. Nos leynan ta vigente, esey no ta bay cambia pa e maneho di cuerpo policial. Pero si bo ta haya protocolnan cu ta wordo firma cada aña, cu si acaso cu cuerpo policial mester ayudo, logicamente nan ta pidié pa aña. Dus no lo ta sorpresa cu cierto personal di Hulanda o Marshallzee lo bin ayuda Aruba. Esey nan ta verzoeknan cu bin di aña pasa. Di aña aki ta wordo bekend gemaakt y logicamente di aña aki ta bay pa otro aña, asina y zo on zo on. Dependiendo cu si mester o no mester, nan ta yuda nos. Prácticamente e siman di polis, e korpschef nobo ku ta bai traha ofishalmente segun mi por komprendé via minister dia diesinko di augustus ta su promé dia di trabou. Pero esaki ta pa e gobierno di Aruba, pa e ministerio ku ta awor aki na kabes.